O vídeo mais belo que assisti. Vengo a reunir, Rio JMJ 2013. Música, Vengo a reunir, Kiko Arguello. Señal y los enviaré a las naciones más lejanas para que anuncien mi gloria, para que anuncien mi gloria. Apresentação do vídeo mais belo que assisti, Vengo a reunir, narrado, adaptado por José S.S. Almeida, 10 de outubro de 2014, conteúdo, Isaías 66, 18, 21, música, Vengo a reunir, Kiko Arguello, vídeo barra foto, JMJ 2013 barra Google, software, MS Movie Maker, narração, Bing. Mi gloria.